Te Buddho do hor, sari arjo sotto potitto jodi ei dhormo jodi je no jane, je no buje, te odhopate jebo, punojonmo obo, na opayot puribogoi. Te do hoi jade, one hoi dile o, sari arjo sotto no janile, no bujile, potitto sompotti no janile, no bujile, sigun opayot jebak, punojonmo obak, odhopate jebak. Ei, odhopate jebak de, bujor? Ekhon son, halloi jodi no miliye, no miliye nirban jei pare de, ebatte igun sadharon bhikkhu. Halloi milibe, song guribe, Sariputro ho, Modgolayon, Mohakoshyop, Anando, sekke oro no nei. Ei sigun be miliye, ei sigun je mohagyani, ha? Arjo sigun, tara hon pode je gelak, sei pot lokko guri ami, sei pode gele ami dugottun giriye mukto obong ebong nirban suk upolobdhi guri paribong. Bujoj? Te Rajguru Bhante Tripitokko pojje goi, te nije uye monot nei hor puri pellong goi. Bujoj? Kichu nei. Te ekhon dhormo sen, sutro binoy bol noi, mui bijai no gori bujini. Te ama bhikkhur, mui sange mui gyane ja degong, ei iskulot porana usit noi. Iskulot porle Buddho dhormo ar hi ode, poriyani oi jebo goi. Mui bol hoda uri hodon, hoda uri bole suor hadon, mer hadon, matro tun de ani osiyan. Te mui ekkan gyane degonge, ama bhikkhu monchiyan, Pali Tripitokko porana. Bujile, ei je Pali byakaron bekkun anyo. Lanka Pali, Burma Pali, Thailand Pali, bekkun icche guri byakaron. Ekko borgo je gide bujor, bek byakaron icche guri. Se doge Pali puribi ar, bujor? Lanka doge, Burma doge oi Pali. Pali ar Tripitokko porana. Pali 3 bochor. Pali 3 bochor puri, Binoy 4 bochor, Sutro 5 bochor, Obhidhormo 5 bochor. Te tui ekkena kichu buji paribo. Iya potore je ekholor mono moto hoda, ekhola se hoda indi indi te rokko hobe thau. Te sini puri puri, puri puri khabar bele bele hi hodon de? Era bol hodon. Te Buddho mante bo ni. Mui do degongotte idu Islam o guribo obosta. Ore hona, mo hoda hodi no dor mui Borgua, Changma, Marmare hongor, mo hoda hodi no dor Musulman de guriba de. Ona, obosta harap otte bujor. Te kajei, te judi amattun shokti thai, te Pali puribar bebosta, Tripitok puribar bebosta, ei je Tripitokkun tumotte te. Bujor? Hono pareni ai, bujor? Te Buddho bele dhoni, Buddho otto gyani, Buddho otto gide dhoni. Accha, Buddho jodi dhoni oi, Americatte amar ja porer, ja no puribo. Te iholoke, poroloke, sorge, ja kichu sompotti age, konodin Buddhor soman oi no pare. Ei jonno Buddho rotno, srestho rotno hotte. Bujoj? Ki sorgo, ki iholok, porolok, Buddhottun besi sompotti age. Te Buddho otto dhoni, Buddho otto gyani. Amar iskulot kide pora porette, suni na, ikko jojo BA bhorti olo, thagur. Ekka hoda, te principal je bichar gorette, "আপনি কে?" "আমি ভিক্ষু।" বুঝো? উঠে, উঠে। "আপনার পিতার নাম কি নাম?" বলে, "বুদ্ধ।" উঠে, উঠে, "বুদ্ধ ও ভিক্ষু না নিয়ে?" "আচ্ছা, বুদ্ধ অর্থ কি?" বিचार করেন প্রিন্সিপাল দিয়ে। তে উঠে, "বুদ্ধ অর্থ জ্ঞানী।" "তাহলে আপনি জ্ঞানীর ছেলে?" উঠে কথা প্রিন্সিপাল দিয়া, "আপনি জ্ঞানীর ছেলে?" "আমি কি?" "স্যার, তুই প্রিন্সিপাল।" "আচ্ছা, কি বুদ্ধ বেশি জ্ঞানী না প্রিন্সিপাল জ্ঞানী?" বিচার করতে? কি বিচার করতে? তে, "স্যার, বুদ্ধ অজ্ঞান, তুই জ্ঞানী।" অনেক, অনেক কথা আছে। "স্যার, বুদ্ধ অজ্ঞান, তুই জ্ঞানী।" এই, তে more salam gor, more man, ei sir. Te ekbar one noi on, te Buddho dhormo toledi buli no jar. Oni, ore to principal une more man don de. Bangladeshor boro boro principal bekkun idu ecchon. Pokka dadu jang bujoj. Ei je te Buddho dhormo jate dole parile, te Buddho hoye hoye de Anandore, Anondo, যতদিন পর্যন্ত ভিক্ষুগণ পুঙ্খানুপুঙ্খে ধর্ম আচরণ করিবে, কখনো ধর্মের পরিহানি হইবে না। হইবে না হয় কও? যতদিন পর্যন্ত ভিক্ষুগণ পুঙ্খানুপুঙ্খ রূপে ধর্ম আচরণ করিবে, কখনো ধর্মের পরিহানি হইবে না। Ei, toledi puri jar, bujoj? Bhikkhugun ide sedam manja oyon de, bujoj? Sedam manja ole hi diye? Toledi se meri hadon, bhikkhu ye ole hora, toledi puri jar, tabor. Aro, ono Subhodrore hoye de. যতদিন পর্যন্ত ভিক্ষুগণ পুঙ্খানুপুঙ্খ ধর্ম আচরণ করিবে, জগতে অরহৎ শূন্য হইবে না। নিত্য অরহৎ thebak hotte. Pungkhanupunkho hi diye? Dhormo acharon guribe. Te ekhon Pungkanupungko rupe dhormo kene achoron gora jai. Bujhoj? Te Buddho mui boiyot piyonge jibon dhongso oleo onyo dhormo no jebar hoye. Ho? Jibon hi diye? Onyo dhormo no jebar. Onyo dhormot no jebar, bujhoj? Moleyo no jebar. Ekhon so, tahole pungkanupungko rupe dhormo achoron kene guribo? Ami jodi pungkanupungko rupe dhormo achoron no guri, tahole Buddho dhormoan hi diye toledi puri jebogoi. Bujhoj? Te tahole toledi puri gele ar ei Buddho dhormo thei no paribo, Allah thaga puribo. Bujhoj? Oi je monot thago jabe. Ei je, oi je sadhu baj jabe. Oi je.